Bugünkü videomda size biraz horlamadan, apneden bahsedeceğim. Horlama önemli bir sorun. Özellikle erkekler orta yaşları geçtiğinde veya orta yaşlar civarında, hatta genç erkeklerde, hatta sadece erkeklerde değil, kadınlarda da horlama çok sık karşılaştığımız bir durum. Çünkü birçok nedeni var. Şimdi hasta bize genelde geliyor, diyor ki benim burnumda deviyasyon tespit edildi, burnum tıkanık ve ben horluyorum. İşte beni ameliyat edin, burnum açılsın ve horlama bitsin. İşin aslı böyle değil. Yani horlama sizin evet burnunuzda deviyasyon varsa bunun düzelmesi gerekiyor. Veya işte bir bademcikleriniz büyükse bunun düzeltilmesi veya işte yumuşak damağınız sarkıksa bu sarkıklığın giderilmesi gerekiyor. Bu önemli bir parçası ama tek değil. Birçok ayağı var horlamanın. Nedir? Mesela diyelim ki kilonuz çok fazla. Yani kilonuza göre yaklaşık 25-30 kilo fazlanız var. Burnunuza da deviyasyon var. Sizin burnunuzdaki deviyasyon düzeldiğinde belki ilk birkaç ay çok mutlu olacaksınız ama sonrasında sorunlarınız aynen devam edecek. Niçin? Çünkü horlamanın en büyük sebeplerinden biri de fazla kilolarımız. Bunun yanında yine yeme alışkanlıklarımız. Siz kilonuz olmasa bile uyumadan önce 1 saat, 2 saat önce aşırı yemek, içmek sizin çok kalitesiz bir uyku uyumanızı ve de horlamanızı sağlayacaktır. Mutlaka bir disiplin getirmeniz gerekecektir. Bir başka ayağı da budur. Çok önemli ayaklarından biri, sigara içiyorsanız horlamanız asla kesilmeyecektir. Çünkü sigarayla birlikte bütün üst solunum yolu mukozası, burun, boğaz, mukozaları tamamen fonksiyonellerini yitirdiği için sizin bu sıkıntılarınız devam edecek. Başka sıkıntılar da eklenecek. Aynı şekilde çok önemli bir parametre alkol. Alkol aldığınız gece isterseniz çok fit olun, hiçbir burun probleminiz olmasın. Çoğunlukla horlayacaksınız. Uyku kaliteniz bozulacak. Tamam, alkol alabilirsiniz sosyal olarak ama böyle bir sonucu olduğunu bilmeniz gerekir. Hayatta buna da bir disiplin getirmek açısından. Yine kullandığınız bir takım ilaçlar, işte depresyonunuz varsa depresyon ilaçları veya uyku ilaçları veya başka bir takım ilaçlar da horlamanızı artıracaktır. Yani şunu söylemek istiyorum. Bir parçasını düzeltmekle bu ayaklardan bütün olayın biteceğini düşünmemek gerekiyor. Hayat bir disiplin, sağlık sistemi de böyle. Yani biz olaya çok yönlü bakmalıyız. Hastalarımızı da böyle ben bilgilendiriyorum, bilgilendirmeliyiz. Hastanın da bunun sonucunda geleceği faydayı, zararı buna göre hesaplaması ve buna göre yolunu çizmesi gerekiyor. Yani biz kilosu çok fazla olan, her gece alkol alan, sigara içen, işte geç vakitlere kadar yemek yiyen bir insanın buradaki deviyasyonu düzelttiğimizde %20-25 civarında bir fayda sağlayacağımızı horlamasını, hastanın düzelteceğini horlamasını bilmesi gerekiyor ve buna göre karar vermesi gerekiyor. Veya hayatına getireceği disiplini baştan konuşup, planlayıp kilosunu, yemesini, içmesini, alkolünü, sigarasını ve birlikte ameliyatı hep birlikte ele alıp değerlendirmek işin en doğru tarafı oluyor.